Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in vlog ho i upload masang uvin, thusim tahtah, The Captain kiti hi explain ana bol kit tau hite. A film kipat pat hin Chongqing China chu ahung kimu in, hiche a airport a kon chun China flight khat hi Lhasa jon dingin alengdoh tan ahi. Hiche a vanleng tol teni chu Captain Liu kitipa toh co-pilot Kai kitipa ahi. Nidang a alen ngai ngai bang chun amani jong damsel a galhun ding chu akinem lheh jeng lhon ahi. Vanleng chu chingthei tah in atol lhon in, sangtah chule hattah in atol lhon in ahi. Hitichun nomtah in lungmong sel in ahung leng tauvin ahile, chomkhat jouvin pilot teni chun hiche vanleng a windshield aina ahung kegin chu ahin ja lhon e. Hitia vanleng aina akeh phat chun Captain Liu in jong traffic control ho chu aseipeh kigon in emergency landing bol ding ati. Ahinla hitia akihou laitah u chun aina chu achip chip jeng in ahi. Ajo jo nan akihou chai masang uvin aina chu ban nei chan abonchan ahung chip soh kei in, co-pilot pa touna lang chu abonchan ahung keh tan ahi. Vanleng chu a speed nasa ahi jeh chun, aina ahung keh keh chun co-pilot pa chu pamlang chun alhoh doh deh deh jeng in ama chu pamlang chun adah doh tan ahi. Hello, sopite ho, phat chomcha din Rummy Circle a offer nasatah le hoitah khat ahung um e. Rummy Circle hi a safe mama jeng in 100% legal jong ahi. Hiche apps a kona hi nathepna namanchah a sum tahtah najo thei ahi. Rummy Circle hi tahsan thei tah le akitup pen tah khat jong ahin, hiche mangcha a kichim jing hi mi crore khat lang active player aum e. Akichip ji nahet na hile, baicha khena nakichip ma sum tahtah nakilo thei ahin, akichip ji nahet lou va hijongle, amasapen a practice game ho nakichip ma, nahung thep teng ahile, sum tahtah ho nakichip thei ahi. Rummy Circle a hi Paytm, PhonePe, credit card, debit card ho mangcha a phat cheh a deposit nakibol jing thei ahi. Chule offer hoitah khat chu deposit nabol masat pen nia hi welcome bonus a rupees 2000 chan hi namu thei ahi ti chu sumil pou te. Rummy Circle hi kichip ji jong abai in phone a jong nomtah a kichim thei ahi, a screen a jong navet jing thei u ahi. Hiche jeh chun loi le pai te ho, description box a a link kahin koi in, ana kidownload cheh utin, chule na first deposit na sum 2000 chan welcome bonus a namu jing thei ahi ti chu ana melchih jing ute. Nang jong Rummy Circle ana kichim in lang sum tahtah ana jouvin. Hiche game a hi sum le pai naton thei naman thei ahi jeh chun, nangma hetna nangma thepna chule nangma mopohna nakichip dingin ngen ang. Co-pilot pa jong pamlang a adah doh a lengdoh deh deh a um vang chun akituh chah kei in, chutah le asung langa kon chun Captain Liu in jong co-pilot pa chu andal pen gui a chun amanchah kei. Tun hiche thilsoh masang ho chu abonchan ana sei kit tau hite. Hiche masang jep chun Liu kitipa hi ahung kimu in, ama hi akisil in shower a chun hailou in sottah a um in ahi. Ama hi minute 5 lang jen hi hailou a um thei ahi. Hiche nikho mama chu achanu birthday ahin, ama jong akigot chai chai chun achanu koma nomtah in ana um in, kahung tengle birthday nomtah a iman diu ahi tin hitichun akivailhah lhon e. Cabin crew dang dang ho le flight attendant ho jong airport chu damsel in alhung tauvin, hitichun pre-flight preparation chu anei tauve. Liu hi co-pilot athah khat toh lengkhom ding ahi, ama chu Kai akiti. Chule third pilot na pai dingin Wang jong chu kigosan a um tai. Hitichun amaho chu akihoukhom uvin, weather condition ho chu ave uvin, chule flight duration ho chu acheck uvin ahi. Pamlang a chun passenger ho chu ngahlel tah in aum soh kei uvin, lenkal chu angahlel lheh uve. Hitichun airport staff hon jong mechanical check chu abol uvin, chule flight attendant hon jong emergency light ho, chutah le oxygen mask ho, meals ho chu lhingsoh nam tin hoitah in acheck soh kei tauve. Afel thei lheh jeng uvin, hitichun thil jouse asutoh chet uvin, minute 15 jou hin mi jouse ready ahi phat chun passenger ho chu ahin lhalut tauve. Alah uva flight attendant numei khat chu pasal khat chun noise tah in abol in, phone chu switch off a bol ding ti vang chun adah kon pen hitichun akinah lo ding chelet uve. Ajo jo nan flight attendant Binan kiti nu chu ahung in hitichun ahithei tah in ahung houpi in hitichun flight chu ahung lengdoh tauve. Mi jouse chu akipah thei lheh jeng uvin, damsel a lhun diu chu akinem mama jeng in, ahinla amasang uva hung lhung ding chu ahepouve. Chomkhat jouvin turbulence aum jeh chun vanleng sung chu ahung kithing lah lah jeng e. Weather hoilou jeh chun Captain Lee chun traffic control ho koma chun asei in, achung langpi a meibol chung langa len dingin permission athum in hitichun ahung lengdoh tauvin ahile, thipchet in nomtah in aleng pan tauve. Hitichun vanleng sunga chun lungmong sel in neh thei thei aneh uvin, flight attendant ho chun abol ding ding akibol uvin, nomtah in akoi koi uvin aum cheh tauve. Captain Liu toh Kai jong chu akihou lhon in, chule Kai chu hilai jang masanga chu army ana hi ti jong chu ahung kihedoh e. Hitia nomtah a akihou lhon laitah chun Captain Liu kitipa chun vanleng aina crack che chu ahin mu pan tai. Hiche amu mu chun Captain Liu chun traffic control ho chu aphone in asei tan ahile khat ho chun noi langa leng tauvin tia ahin sei got laitah u chun aina jouse chu ahung chip lha soh kei in abonchan ahung keh lha in amasa langa scene a um sese chu ahung um tai. Air pressure ahat jeh chun cockpit sunga kon chun co-pilot Kai chu huin alhoh doh deh deh jeng in a seat belt akikam jeh le Captain Liu in atuh jeh chun akitang nah nai. Vangsetpi in cockpit sunga kona hung lengdoh thil ho chun vanleng engine chu asep kha kit in a engine chu ahung kong kit tan, hilang chu ache tapoi. Chuin vanleng chu ahung kithing pan kit tan, chule balance um kit tapon ahi. Chuin a flight attendant ho chun mi jouse koma seat belt kigah diuvin aseiyin, chutah le akithopi uvin, chule mi chijat cheng chu Captain Liu khut a chun akingam tan ahi. Vanleng akithin thin phat chun third pilot Wang toh Bin Nan chu agache lhonin cockpit chu ahung kigon in ahung thei lhon pon. Chule khat teni chu iti kou vangin khat teni chun ahin donbut tapoi. Passenger jouse jong chun turbulence maimai hinte tia aginchat u ahin, hitia vanleng aset lam chu ahepha pouve. Khat tenin jong pilot teni chu akihoudohpi mong mong lou phat chun aboi mong mong ahitai ti chu ahin he lhon tai. Alangkhat a chun co-pilot pa chu huiyin ahin semdoh deh deh jeng tan, alona jem tapon ahi. Ajo jo nan captain pan jong co-pilot pa huhdohna dinga chun upai khat ahin ngaito in, anoi langa lenlha ding ati le la, mol sang tah tah um jeh chun, atah kha ding ahi jeh chun alenglha pon, ajo jo nan ama jong right side lang chun amo ahei tan ahile, passenger ho chu side khat lang senan akinei jeng uve. Hichea kon chun co-pilot pa jong chu ahung letou lut nana in, chule passenger ti ajal lou ti abonchauvin alunggim pan tauve. Hitia captain pa in amo ahei jeng chu pressure ahat jeh chun cockpit kot jong chu ahung kihong in, vanleng sung chu hui hatah in asem jeng in, flight attendant nu jong chu chunglang chun alengtou jeng in ceiling tahnan akinei in ahi. Ahinlah flight attendant ho chu passenger ho ding angaito jeh chun akithoudoh kit uvin, oxygen mask hung kitang lou ho chu ban nei chun abupi kit uvin, hitichun nasatah in pan alauvin ahi. Chuin Wang kiti pa jong chu alupna konin ahung thoudoh kit in cockpit lang chu ahin del tan ahi. Cockpit sunga galhun le khat teni jong chu hahsa sasa in aneo lhonin khat pa jong chu kho ana he tapon ahi. Ahinlah Captain Liu chun midang ding agel jeh chun nasatah in pan ana la in ana thoh kut kut jenge. Third pilot pa chun oxygen mask ho chu aladoh in ani ni un atohpi un akithopi in, chutah le hiche vanleng jong chu themkhat anem jep a leng dingin jong ahin bol uve. Aboina lutlut in air traffic control ho toh jong chun akihoumat thei tapouvin ahi. Chuphat chun amahon jong emergency landing dingin akigong uvin, Asia sang chun flight tamtah chu acancel uvin, chutah le fire brigade ho hihen lang medical ho jong le hoitah in akigotsah uvin airport lang chu adel tauvin ahi. Chule control room ho chun jet fighter thum hi asol uvin, hiche vanleng chu agaholsah uvin ahi. Fighter a tou hon jong vanleng chu acontact uvin, chutah le ground staff hon jong ajo thei chan in abol thei chan in aboi uvin, hiche vanleng holdohna dinga chun akisalel soh kei uvin, muntin gamtin chu aboi jeng tan ahi. Ahinlah mi tamtah in ipi bol henlang hijongle, hiche passenger ho chu asochatna diu, ahinna diu chu pilot pa khut a akingam ahi. Hitichun cockpit a kot jong chu akhahdoh tauvin, amasang langa chun pilot seh seh chu akitho uve. Passenger ho jong alo loi, athimil loi, akap loi, adim jeng uve. Hitia vanleng ahung lentoh dom phat chun, Binian kiti nu chun a team ho chu announce abol in, namin kahin kou teng leu, na um uva ahile thumbs up hin bol uvin tin ahin sei. Hitichun a team ho chu, flight attendant ho chu, ban neicha min hung kikou dungjui chun thumbs up ahin bol bol uvin ahinlah, achaina chun numei khat ceiling a kitat nu chu athimil den in ahi. Aloi hon akou kou vang chun kho ahe tapon ahin, ahinlah chomkhat jouvin akhut ahin dam kit in ama jong chu adamsel pai pai tai. Mi jouse ahinga um chu akipah thei lheh jeng uvin hitichun a position cheh uva chun atou tauvin ahi. Binian chun announce abol kit in mi jouse seat belt kikam cheh uvin lang chule oxygen mask chu kitoh cheh uvin hilai a hin pressure alhom tai, lungset tah in kasei sei ngai uvin tin announce abol e. Alangkhat a cockpit sunga chun pilot Wang chun a mask aladoh in microphone a chun hui ahat lheh vang chun akisen liu tan ahi. Hitia akisen liu vang chun anoi langa ho chun hui gin bou achauvin ama o chu aja thei pouve. Chuin amahon jong aseipeh kit uvin, oxygen namu jing nadiu uvin, navanleng u hi feet 3000 noiya hin leng uvin tin ahin sei uve. Ahinlah alennau anoi langa mol ho chu feet 4500 asang, mol tamtah kitung ahi. Hiche lah a chu feet 3000 noiya alen ngei ngei leu mol ho chu ahin tah khah thotho diu ahi. Hijeh chun hah lheh jongle mol ho akhel tokah a chu hiche level a chu len dingin akingaito tauve. Alangkhat a tol langa chun mi tamtah hin hiche news chu ahegam tauvin social media chun akithethang soh gam tai. Mi tamtah in kitepeh dinga hung ho chu alunghang gam tauvin airport a natong ho chunga chun alunghang tauvin ahi. Alangkhat a chun aboina kah a chun amasang lang uva chun meibul thim le lut aum kit tan, keh akhe in hilai mun chu ajot pa diuvin aum tauvin kikhoto to um jenge. Hiche keu chu ahipon hiche vanleng jong chu a engine khat seh seh bou leng ahitai. Passenger ho jong khatcha kinem aum tapouvin ahi. Alah uva passenger khat pa chu ahung dingdoh in akoma chapang kap ho jong chu aban pho thim in ama chu alunghang tan ahi. Ipi ti mong mong ham ti hetna dinga chun captain pa chu akimupi nom in ahung dingdoh in ahinlah flight attendant ho chun akham uvin hitichun akidel deh deh tauvin ahi. Hitia akham jeh u chu ama jong alunghang in food trolley chu asot khum in ahile flight attendant numei khat jong chu akisukha e. Ajo jo nan Bin in chun ahin phah in, tua hi boina sem phat ahipoi. Captain pa bou hi ikineppi u ahitai. Ihinkho hi, ihin diu, ithi diu hi ama chunga geng um ahitai, tahsan in tin asei in ahile, passenger dang dang ho chun hiche pa chu ahin phoh thei uvin atou thim tan ahi. Hitichun captain pan jong imacha dang gel louvin passenger ho huhdohna ding angaito in thipchan ana kitung in, hiche meibol thimna chun ahin tol lut in, a-ong lah lah chun ahin tol lele. Alangkhat a in a chun Captain Liu jinu jong chun neh ding asem pettah chun news ho chu ahin mu tan ahi. Ahivangin ama hi alungneo pon, kajipa hin mi tamtah jong ahin huhdoh ding, ama jong hung sohcha ding ahi ti chu akinem mama jenge. Chuin achanu koma chun agache in achanu chu alhamon e. Hiche pettah chun Liu jong alunggel tabang, atah tabang khat in achanu birthday amanna diu ho chu agel in hitichun angaito to tan ahile, chomkhat jouvin ama jong khohe louvin ahung um kha tan ahi. Chun anung langa kon chun pilot Wang chun ahin sukhang in aloh lip in hitichun ipi dinga na imut lhah kigot ham, nang vang bou kikinem chu me tin ahin tilkhou tan ahi. Liu chun vanleng chu hilai lah chu avel pipi in ahile chomkhat jouvin a-ong kah khat chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun ama jong hilai mun chu aleng in ajon jel tai. Anoi langa ground control hon jong hiche vanleng len chu aveuvin ahailouvin ipi hung ti dem tin angah ngah jeng tauvin, lunggim tah le tijat pumin aveve jeng tauve. Hitia meibol thim lah ahin ho chun vanleng chu ahung kiha thin cheh cheh jengin luggage ho chu aumna konin ahung kitang lha gam tai. Chule ground control hon jong hailouvin flight chu aveve jeng tauve. Chomkhat jouvin hiche vanleng chu a radar ahung mangin tracking abol thei tapouvin ahi. Amaho gel a chu hiche chu crash hitante tin angaito uvin alhahsi lheh jeng uve. Ahinla hiche vanleng aboi a pat a mi tamtah taona chu akisangin hiche vanleng chu ana leng leng nalaiyin passenger ho chu asunga chun ana tou nalai e. Hitichun meithim lah chun ahung leng leng tauvin ahile chomkhat jouvin radar chu detect ahin bol kit uvin noi langa ho chun ahin mu uvin akipah lheh jeng uve. Ajo jo nan hiche meithim lah a kon chun ahung lengdoh uvin ahinla vanleng chu stable ahipon control ahah lheh jenge. Captain pa lungthim a chun mi 119 passenger ho hi ahinkho nang chunga kingam ahi ti chu alungthim a chun alang lang jengin ama jong hitichun mitphel louvin ahin tol tol jenge. Ajo jo nan ahung leng leng uvin meibol lah chu ahin khel tan tauvin ahi. Mi jouse chu asohcha dinga kingaito lou phat u chun nupa le nupa kikah a jong abol khel ho chu akiphongdoh jah jah uvin akingaitam to jah jah uvin abonchau chun akap jeng tauve. Konkhat chun achaina dingin mitlhi pum pum in video record abol uvin hitichun akap jeng tauve. Chomkhat jouvin ahung leng nem jep jep uvin oxygen chu alhasam tapon ahi. Co-pilot pan jong phatea mi toh akihou theina dingin ama chu ahin kilahdoh in control room ho chu ahin contact tan ahi. Chuin khat hon jong landing abolna diu chu hoitah in ahin seipeh in, chule hiche airport sunga chun vanleng dang dang ho chu aning nanga chun akikhin doh soh kei uvin, ot soh kei uve. Flight attendant ho chun mipi ho koma emergency landing dingin kigong tauvin, phaten seat belt kikam chah kheh uvin, nangto chah kheh uvin tin hoitah in aseipeh uve. Chule pam langa chun news reporter tamtah chu ahung lhai uvin, hiche landing abol pet chu capture bol ding atiuvin akigol dim jeng tauve. Hitichun vangphatpi in vanleng chun tol chu ahin tongkha tan, alhai lhai jeng tan, akimu kham tapon ahi. Reporter ho mipi tamtah chun kikham theilou ding hitam, lhai paipai ding hitam ti angaito uvin, atija uvin hitichun hailouvin ave jeng tauve. Ajo jo nan pilot thum sese chu akitho uvin hiche level chu alekai soh kei tauvin ahile, vangphatpi in vanleng chu ahung kikham nana e. Akikham vang chun a tyre ho chu atel deh jenge. Vanleng hung kikham kham chun mi jouse chu akipah thei lheh jeng uvin, akikoi to uvin, akap jah jah jeng tauve. Adeh deh a passenger ho chu dama tola len lhah u chu akipah thei lheh jeng uvin, hitichun akap lou koima um tapouve. Captain Liu kitipa jong chun announce ahin bol in, hitobang natoh hi nei ngaidam uvin tin ngaidam ahin thum e. Ahinla passenger jouse chu abonchan akipah thei behseh uvin, abonchauvin thumbs up ahin pe soh kei uvin, akap soh kei jeng uve. Chule mi jouse chun captain pa chunga chun kipa thu asei chim thei tapouvin ahi. Passenger jouse aircraft a pat a akum jou jou chun officer ho chu aga check uvin ahile, hiche aircraft chu alui jeh a hitobang ato ahi ti chu ahin mandoh uve. Chuin officer ho chu ahungin pilot pa chu akimupi uvin, captain pa chunga chun kipa thu asei uvin, mi tamtah ahuhdoh jeh chun, hangsan tah a apan jeh chun kipa thu asei uve. Chuin Captain Liu chun ajinu chu akol in, in kahung ding ahitai tin kipah tah in asei in ahi. Pam langa chun passenger ho chun angah uvin, apeng uvin, kipa thu asei chim tapouvin ahi. Chuin captain pa le aloi ho chu ahung doh uvin, mipi anga chun kipa vetsahna chun abohkhup soh kei uve. Chule airport pam langa chun passenger ho chu a inkote toh chun kipah tah in akimuto uvin, hitichun kipa thu asei chim tapouve. Achaina in hiche thilsoh ana toh ho, cabin crew tahtah ho chu ahung kivetsah e. Chule Sichuan Airlines Flight 8633 hiche incident jouva a condition chu ahung kivetsah in, avanleng kang jong chu atel deh in, chule a cockpit jong chu atel deh jenge. Hiche thilsoh hi May 2018 a chu ana soh ahi. Hitichun a film chu hung kichai paipai tan ahi.